No tšau! Teate, meil on jaanuari lõpp ja ma olen päris kindel, et enamus teist andsid tegelikult uusaasta lubaduse, et ma olen tervislikum, ma teen rohkem sporti, ma saan parema vormi ja nüüd on jaanuari lõpp. Kuidas sellega läheb? Mitte väga hästi, jah. Seda ma arvasin. Et tegelikkuses täna ma otsustasin, et ma räägin natuke tervislikust toitumisest ja tervisliku toiduga seoses ma teen ka teile ühe pastasalati. Ja nüüd inimesed on nagu pastasalati, issand jumal, tervislik toit, millest sa räägid? Süsivesikuid ei tohi süüa. Süsivesikud lisaks rasvale on tegelikult inimese primaarne energiaallikas. Nii et tegelikult süsivesikuid tuleb tarbida. Kõige olulisem on lihtsalt kogused, balanss. Ütleme niimoodi, et kui mina näiteks kasutan täisterapastat, siis täisterapastat olenevalt siis sellest, kas ma teen lõuna või õhtusööki, kasutan ma kas 1 või 2 portsjonit. 1 portsjon pastat on tegelikult siis 30 grammi või kui 2 portsjonit, siis 60 grammi, eks ole. Ja selle ma keedan ära ja siis on minul nii-öelda 1 toidukord ära. Ja millega inimene peab arvestama lihtsalt seda, et ilma süsivesikuteta ei saa. Samamoodi ei saa ilma valguta. Mina kasutan näiteks kanafileed selle jaoks, on ju. Ja kindlasti ka muud valguallikad, et asju on palju, aga hakkame kohe pihta. Ma võtan kõigepealt kohe panen endal veesooja. Et tegelikult toidu tegemine ei pea olema raske ja ei pea olema aeganõudev. Sa saad väga kiirelt teha väga häid asju. Mina võtan kohe, maitsestan mõlemad veepotid soolaga. Pastavesi. Pastavesi peaks alati olema siis meresoolane ja siis mu köögiviljadele. Ja köögiviljad täidavad hästi kõhtu, annavad sulle vitamiine, mineraale ja mina kasutan härmavilja, porgandit, maisi ja hernesegu. See on siis midagi, mis aitab sulle, annab sulle nii-öelda taimseid valke ja samas on tervislik ja ta annab sulle seda täiskõhu tunde ja samas on nii-öelda kogus ka, mida sa süüa saad, et kui sa oled natuke rohkem koguseliselt juba oma maost toitu hoiustanud, siis su magu tahab rohkem ka, nii et see on hea viis, kuidas täita madala kalorisisaldusega siis toite. Et osad teist teavad, et ma olen treener ka, et siis ma tegelikult teen toitumiskavasid ja asju ka, et võite tegelikult mind täitsa usaldada, et mul siin näiteks see tüdruk kaotas 23 kilo poole aastaga, tegi muidugi trenni ka, aga eelkõige usaldas mind ja teadis, mida ta tahab saavutada. Nii, ma vahepeal segan siin vee ka ära, et see sool ilusti siin ära sulaks ühtlaselt. Ja nüüd, kui me mõtleme, et mis siis toidu puhul on oluline, toidu puhul ongi oluline see, et sa saad igast toidukorrast enda kätte süsivesikud, rasvad ja valgud. Et sa pead kõik kätte saama, et sul kõht püsiks piisavalt täis, sul oleks piisavalt energiat ja sa suudaksid elule igapäevaselt vastu panna, on ju. Ja siis mina põhimõtteliselt mul see vesi siin juba peaaegu keeb. Mina teen siis praegu 2-kordse portsjoni pastasalatit, eks siis ma saaksin näiteks täna õhtusööki süüa ja homme saan näiteks lõunat süüa, kui ma tahan. Või siis mis iganes, on ju. Paneme siis selle pasta siia sisse. Nii. Ja pastat ma soovitan alati keeta nii, nagu pakendijuhised kirjutavad ja kindlasti ka niimoodi, nagu kuidas sulle endale meeldib. Mulle meeldib pigem kõva pasta, siis mina keedan seda pastat näiteks 6 minutit ja kui sulle meeldib pehmem, siis sa võid ka 7-8 minutit teda keeta, et täiesti okei. Et see olenebki sellest, mis sulle endale parasjagu meeldib. Ja köögiviljades siis ma kasutan ka valmis segu ja tervislik toit ei pea olema raske. Tervislik toit peab olema kiire, sul peab ta maitsema ja ta peab olema lihtsalt hea. Ja põhimõtteliselt nüüd, kui see vesi on meil ka siin juba peaaegu keemistemperatuuril, siis ma panen siia need köögiviljad sisse. Ja samamoodi ma siis keedan teda ka umbes 6 minutit, aga see oleneb jällegi, kuidas siin pliit meil kuumutab värki.
et kui kiiresti see vesi uuesti üles kuumeneb, nüüd arvestades seda, et ma kasutasin külmutatud köögivilju. Et nagu sa näed, siis pasta keeb päris korralikult, ma panen isegi tule natuke rahulikumaks. Ja nüüd me keedame siis nii kaua, kuni põhimõtteliselt meil on kõik valmis. Nii, ja samal ajal, kui meil see pasta siin veel keeb, siis ma saan juba ülejäänud köögiviljad ka ära hakkida. Paprika puhul on kõige parem viis minu meelest üldse paprikal lihtsalt servad maha lõigata ja niimoodi sa saad kõige puhtama ja kõige parema paprika. Et tihtipeale on see, et lõigatakse see pealmine osa siit ära, mis on minu jaoks tõesti mõttetu. Ma lõikan ainult selle ära, läheb minema ja paprika enda tükeldamine on selle võrra nagu, ma ütleks ausalt, et see on nagu lapsemäng lihtsalt. Nii, ja kui paprika on hakitud, siis läheb ta meil kausi sisse ja põhimõtteliselt meil on tegelikult pasta ka kohe valmis. Vähemalt peaks olema. Maitsen vahepeal ühe pastakese, kuidas meil pastaga lood on. Natuke veel, siis samal ajal ma hakin juba ühe punase sibulaga ära, ühe pisikese punase sibula. Ja no selles mõttes ma ütlen päris ausalt, et tihtipeale öeldakse, et ei, ma ei taha tervislikku toitu, et tervislik toit on maitsetu. Maitsetut ei ole seal midagi. Maitsetu on lihtsalt see, kuidas tervislikku toitu tehakse. Arvatakse, et kõik maitseained on keelatud. Maitseained ei anna tegelikult sulle üldse põhimõtteliselt kaloreid, nii et kui sa tahad maitseaineid kasutada, siis sa kasutad täpselt seda, mida sa tahad. Ainuke asi, millega sa pead ettevaatlik olema, on igasugused valmis kastmed, asjad ja nii-öelda suhkrusisaldusega asjad, aga muidu sa võid sisuliselt kõike kasutada, mida sa ise tahad. Nii, samamoodi punane sibul on hakitud. Läheb ta meil kaussi ja ütleme niimoodi, et minu jaoks ükski pastasalat, vahet ei ole, milline pastasalat on, ei ole hea ilma suitsukanata. Suitsukana on mu lemmik, seda ma võin alati süüa ja omajagu ja noh, selles mõttes ega see nahk ei ole nagu selles mõttes saatis kõige parem, aga süüa mul teda meeldib. Ja siis samamoodi ma viilutan ta lihtsalt ära. Siuksed mõnusad suupärased viilud, et nendest ilusad kuubikud ka hakkida. Ja kanalihaga siis kanafilee puhul, see on minu meelest ainuke nii-öelda normaalne moodus, kuidas näiteks meal preppida. Et meal preppimine on hea, sellepärast et siis sa tead täpselt ja kui palju sa mida sööd ja mida sa mis päeval sööd. Muidu on jälle see, et tuled töölt koju, ma ei tea, mis ma söön, midagi ei ole, on ju. Teed endale toidu ette valmis, siis sul on palju lihtsam ka nii-öelda oma eesmärgipäraselt toituda ja niimoodi ka toituda, et sul tegelikult ka kõht täis on ja sul on kõik vajalik nii-öelda käes ja olemas. Aga suitsukana filee on nagu minu meelest ainuke filee, mida kõlbab süüa ja ka pärast nii-öelda üles soojendamist. Või noh, kuna see suitsukana ei soojendagi otseselt, siis sul ei ole vahet sellega. Nii, see tõusis ka keema, ma panen selle natuke madalama kuumuse peale köögiviljad. Et mul on põhimõtteliselt, noh, ütlemegi, et pastasalat on midagi siukest, mis saab tõesti väga-väga kiirelt valmis ja mis on ka väga-väga hea. Nii, ja toitumise puhul on ka see, et kui sa jälgid toitumist, siis kõik need ampsud, mis sa köögis vahepeal teed, need loevad ka. Need ei ole 0 kalorit, aga need tuleb jälgida. Nii, kanaga sisse. Nii, nüüd maitseme vahepeal, kuidas meil pastaga on.
pasta on valmis. Ma võtan pasta ja kurnan ta ära ja loputame külma veega üle. Nii, ja siis ma lasen üleliigsel vedelikul veel natuke seal kurnata välja. Vaatame, kuidas meie köögiviljad on. Mõnusad pehmed. Natuke on veel kerget krõmpsu. Minule see krõmps meeldib. Kui sulle krõmps ei meeldi, siis keeda natukene veel, on ju. Et kindlasti tee see maitse testimine, et sa teaksid, kui kaugel asi on ja kuidas sul asjad liikunud on. Nii, vahepeal väike puhastus. Meil on siin kõik põhimõtteliselt valmis. Ma võtan nüüd pasta ka. Nii, pasta liigub meil kaussi. Ja nüüd need köögiviljad tuleks ka ära kurnata. Nii, ja samamoodi siis, et küpsemisprotsess peatada, siis ma lasen ta korraks lihtsalt külma veega üle. Üleliigne vesi jälle nõrgub välja ja siis ongi põhimõtteliselt see, et külma veega loputades on see, et küll see pealmine kiht soola kaob ära, aga köögiviljadel ja pastal on juba sees ka soola, nii et kui sa nüüd paned soola, siis nüüd sa pead juba vähem panema. Kui sa keedad pastat magedas vees ja paned pärast soola juurde, siis pasta tegelikult sees soolane ei ole, et siis on ainult peal, aga praegu on pealt ja seest soolane, kui me paneme nüüd uuesti soola ka juurde. Et nüüd ongi põhimõtteliselt see, et siin polegi nagu midagi teha ju. Nii, läheb meie köögiviljad ka siia sisse. Ja kui me räägime kastmest, siis kastme puhul on see, et enamus eestlastele, kaasa arvatud minu peres, kõigile meeldib hästi hapukooresed kastmed. Hapukooresel kastmel on ainult üks viga, ta on hästi rasvane. Keegi üldjuhul seda 10% ka ei kasuta, nii et see on jällegi midagi, millest sina võid kaotada natukene. Aga mul on ideaalne lahendus sulle, Kreeka jogurt. Täpselt sama kreemine, aga kui ma mäletan õigesti, siis siin on 4% rasva ainult. Jah, 4% rasva, sama kreemine, mõnus. Väga hea. Ja mina isegi vahepeal näiteks kasutan siis kas hapukoorega kodujuustu, kus on 7% rasva või tavalist kodujuustu, kus on 5% rasva, siis ka need on head alternatiivid ja siin on lõpuks ka natuke siukest juustust, ampsu ja siukest nõksu sees. Aga täna ma teen Kreeka jogurtiga ja Kreeka jogurtit saab siia päris palju panna, et võrreldes kui sa hakkaksid hapukoort panema ja sa peaksid reaalseid koguseid jälgima, siis pärast sa ei tahaks ise ka seda salatit nii-öelda süüa. Nii, hapukoor. No sisuliselt ta näeb juba nagu välja hapukoor. Nii, väga hea. Siis mina kasutan Eesti kergeimat majoneesi, see on ainult 3% rasva, aga minu jaoks on maitse täiesti reaalne. Ma ei tea, ma ei oska midagi öelda, minu jaoks on täpselt selline maitse, nagu maitse olema peaks. Ja siis ma saan seda ka siia julgelt panna niimoodi, et midagi ei juhtu. Tavalises majoneesis on 10 korda rohkem kaloreid ja seda, aga ma ütlen ausalt, kui sa tahad tervislik olla, siis sa ei saa vabandusi otsida. See ei maitse nii hästi. See ei maitse nii hästi sellepärast, et sa oled söönud seda hästi rasvast majoneesi läbi elu. Ma tean, ma olen ise ju ka majoneesi teinud, te teate seda, aga kuskil sa pead mingid piirid seadma endale. Et näiteks mina kasutan seda, muidugi mitte kogu aeg, et kõik valmis tehtud asjadel on ka mingid miinused, on ju, et kas ka säilitusained või midagi, aga kuskil sa pead mingid piirid looma enda jaoks. Siis mulle meeldivad chili sädemed. See on nüüd jällegi see, et maitseaineid sa võid kasutada täpselt nii, nagu sa ise tahad. Siis ma panen pipart ka.
ja maitseaineid sa võid kasutada täpselt nii, nagu sa ise tahad. Ei ole see, et toit on maitsetu, lihtsalt sa ei oska seda maitsestada piisavalt. Ongi see, et sa paned täpselt seda, mis sulle meeldib. Nii palju, kui sa tahad, soola, pipart, küüslauku, mis iganes sa tahad panna, sa võid kõike panna. Jällegi, oluline on see, et sa kasutad maitseid, mis sulle sobivad ja mis sa tead ise ka, et sa tahaks süüa. Nii, siis segame vahepeal läbi. Vaatame, kuidas meie salatike siin hakkab kokku. Oi, pidu. Nii, ja näete, kui kreemine see on. Ja ütleme niimoodi, et päris hästi petab ära. Ja seda salatit sa saad võrreldes poesalatiga. Kui sa nüüd poest ostaksid salatit või teeksid päris hapukoore ja majoneesi ja ma ei tea, mis paneksid sinna, ma ei tea, sinki või peekonit või ma ei tea, millega iganes sulle meeldib pastasalatit süüa, siis lõppkokkuvõttes on see, et sa tegelikult enda jaoks teed toidu mitu korda nii-öelda energiatihedamaks, mida sul tegelikult vaja ei ole. Toit peab olema hea ja toit peab sind nii-öelda toitma, mitte pärast niimoodi, et sööd ära ja siis oled nagu, ma ei jõua midagi teha. Aga seda salatit võrreldes tavalise salatiga saad süüa põhimõtteliselt vähemalt poole rohkem. Aga sa saad kõhu täpselt sama täis sellest väiksest kogusest, mida sa sööd seda tavalist salatit, aga hoiad ennast nii-öelda tervislikkuse lainel. Näeb ju päris salati moodi välja, on ju. Siis ma võtan siit natuke veel rohelist sibulat ja siis ma hakin seda rohelist sibulat ka siia sisse. Jällegi maitse, see on see, mis annab meile maitset. Ja kui sa lisaks rohelisele sibulale tahad tilli panna või ma ei tea, peterselli või mis iganes, sa võid seda ka alati panna. Sa võid kõike panna, mis sa tahad, nii et maitsesta hästi ja söö hästi, on ju, ja tervislikult. Et kui sul tekib mingeid küsimusi, sa võid julgelt küsida, et mul on endal praegu hästi populaarsed kaalugrupid, kus ma aitangi inimestel kaalust alla võtta ja kus saabki tervislikult süüa. Aga mis ma ütlen sulle, tervislik toitumine ei tähenda seda, et sa sööd kapsasalatit ainult. Et toit peab olema balansseeritud, sa võid ka süüa magusat, aga see peab olema tasakaalus su üldise menüüga. Et ei ole see, et sa saad iga päev magusalt, iga päev krõpsu, iga päev selliseid asju. Come on, tervislik toitumine tähendab ka seda, et sa lubad endale midagi head. Krõpsud on head, on ju, Liisi? Jah, need ongi head ja need on head ka nii-öelda balansseeritud toitumiskavas ja nii-öelda, kui sa ise oskad nii-öelda balansseerida oma toitumist, aga head toitu ja halba toitu, nii-öelda halba. Ta ei ole ju maitselt halb ega ta ei ole otseselt kurjategija, aga ta on nagu selles mõttes ikkagi, ta peab olema balansseeritud sellega, mida sa tahad saavutada. Kui sa tahad kaalust alla saada, siis näiteks see salat on sinu jaoks ideaalne. Kui sa tahad kaalu säilitada, siis see salat on sinu jaoks ideaalne. Kui sa tahad kaalust juurde võtta just rasva arvelt, siis kõik need hapukoore, majoneesiga, kõik need sellised salatid on ideaalsed selle jaoks. Aga kui sa tahad olla heas vormis, iseendaga rahul, siis see on üks salat, millega sa võiksid näiteks alustada. Et ma võtan endale kohe siit ühe taldrikukese ja minul läks juba kõht tühjaks, nii et ma hakkan proovima. Ja ma räägin, sisuliselt see on kahe inimese või kahe korra portsjon. Ja mõtle, kui palju siin on. See on ikka räigelt, aga muidugi sa ei söö seda lihtsalt ära, sest sul on piisavalt kõht täis juba sellest ühest väiksest portsjonist, on ju? Aga proovime siis. Oi. Sorry, mul on kõht nii tühi. Oh my god. Ja näiteks, kui sa tahad veel, sa võid sörtsu veel sidrunimahla siia juurde panna, aga ei ole vaja. Ja nagu ma ütlesin, sa võid tilli ka siia juurde panna. Kõik on väga hea. Ja oluline ongi see, et toit sulle maitseb. Vaata, kui kreemine see lihtsalt välja näeb. See on värviline, see on mõnus, see on hea, see on mahlane, nagu üks õige salat olema peab.
aga samal ajal tervislik. Kui tavalises poesalatis on, ma ei tea, 100 gramme lihtsalt ainult pastat ja hästi vähe rohelist ja hästi vähe värvilist, siis see ongi üks asi, mis teeb toidu ebatervislikuks. Ainult süsivesikud ja vähe nii-öelda mikrotoitaineid ehk siis vitamiine, mineraale on ju. Et mineraale sa saad küll pastast, aga vitamiine saab sealt suhteliselt vähe. Et ikkagi värsket toitu ka juurde on ju ja see on see, mis tagab sulle siukse järjepidevuse ja hea tervisliku menüü. Aga ma loodan, et sellest videost oli sulle natuke abi. Kui sul on mingeid küsimusi, kirjuta mulle siia samasse kommentaaridesse ükskõik mis toitumise alal. Ma vastan sulle kohe esimesel võimalusel ja aitan sind nii palju, kui mul võimalik on ju? Ära unusta mu blogi külastada, sellepärast et ka seal on häid retsepte ja ära unusta ka jagada minuga Instagramis, Facebookis, kus iganes mõnusaid retsepte, mida sa teed. Sellepärast, et ma tahan ka näha, kuidas teil läheb. On ju? Tavaiks praegu. Mul oli sinuga nii mõnus jälle, varsti jälle ja uue hooga. On ju? Tšau!